Pandemiya koşullarında ţifranın gelecektä prioritetleri belli edildilär. İnterneti kullanmak, onu genişletmäk kolaylıklarını, enilikleri giriştirmäk hem ţifranın geniştän kullanmasını ekspertlär açıkladılar. Nefiind aprobat în lectură finală, totuși, actualmente, datorită numărului mare de dezinformare, 2021-ci yılda MİK koyêr dava kabletmää internetin genişletmesinä. Pandemiya ţifra ilerlemesindä taa çok dikkatlık etti, çünkü cümnä hem devlet bu vakıtta zorluklarlan karşılaştı. Prezentarea pe scurt a politicilor în colaborarea cu Freedom House propune. Rumıniyanın üüretmäk hem aaraştırmak devlet ministerliin sekretari haber tehnologiyaların bölümündä 7 yıl işlemiş. O sayêr, ani onnarı pandemiya zamanında ii kullanmaa. Cunosc foarte bine atât piața din Republica Moldova, cât și toate proiectele. Moldovada hem Rumıniyada haber tehnologiyaların panayırını islää bilerim. Bilerim var olan proektleri elektronika uurunda, onnarı lääzım pandemiya zamanında kullanmaa. Benim bilgilerim bu uurda Rumıniyayı haber tehnologiyaların merkezi yapacek. Agenda agenției încă de la înființare. Forumda pay aldı devlet, diil hükümet, ţifra biznesin ekspertleri, uzmannar Moldovadan, Rumıniyadan, Ukrainadan, Kırgızstandan, Kanadadan, Amerikadan hem başka devletlerdän. Svetlana Dimitroglu, Maya Sadoviç, Grigoriy Stavilov, Artöm Topal, GRT Haberlär.